Bismillahirrahmanirrahim. Meunyoe kheun almarhum Ayah Beurada, nyang sah peugah reman lam donya nyoe awak dayah. Nyoe tanyoe teungku nyang sah peugah reman lam donya nyoe. Nyang meunan tajak tanyoe bak jalan mantong pih adem tu. Nyang kheun Ayah Beurada almarhum, Allahumma lahu. Pakon? Le tanyoe seumayang ngon jih. Pakon reman awak dayah ngon ureueng laén? Le tanyoe seumayang ubah ngon gob. Allah Taala geupeugöt donya nyoe, geukeubah tanyoe keu khalifah. Nyang teuh ilée khalifah Allah. "Man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar fahuwa khalifatullah." Ureueng nyang peuteuga amar ma'ruf nahi mungkar, kamu itu khalifah Allah, kamu itu diangkat oleh Allah untuk menjadi pemimpin dalam dunia. Berarti tanyoe nyang reman. Mah na sawa kui teuka. Hana masalah, tapeugah tapi keudroe-droe, takui keudroe teuh. Teungoh uroe kiamat geukui lé Allah Taala. Inyoe keu nyoe hai aneuk meutuwah payah tajak beuet. Pakon payah tabeuet sampai jeuet? Ngat tamong syeuruga. Jaminan Allah, jaminan Rasulullah, kenapa kita meragukan? Masalah rezeki, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada istilah makhluk nyang na dalam dunia nyoe deuk. Karena gohlom geupeujeuet geutanyoe ka lheueh geukeubah rezeki lé Allah. Semoga nyang tapeugah nyoe jeuet sebagai perbandingan bagi geutanyoe ureueng nyang jak beuet dudoe-dudoe nyoe. Tanamkan semangat juang. Tanyoe ureueng beriman, kita orang Islam, dilahirkan dari keluarga muslim. Ciri khas orang beriman, pantang menyerah. Tidak ada cerita mengalah dengan syaitan dan nafsu. Tidak ada kata-kata menyerah dengan musuh nyang ka lheueh geubri thèe dalam agama geutanyoe, nyang ka lheueh geubri thèe lé Allah. Wajéb talawan sampai dengan titik darah penghabisan. Leubeh gét maté dalam dayah daripada geutanyoe dianggap meutuwah lé ureueng. Maté geutanyoe kon teungoh taturi Allah, kon teungoh tabeulajar untuk mengenal Allah, mengenal Rasulullah, mengenal agamanya. Dan jangan pernah geutanyoe merasa minder dengan geutanyoe tinggai dalam dayah. Bèk tapike lé geutanyoe, tanyoe tinggai lam dayah hana masa depan. Lôn nyak ureueng jak beuet. Hana gét tamat SD lôn beudôh lôn jak u dayah. Yah lôn sidroe peugawée almarhum, Allahumma ghfir lahu. Ubena brôk ulée lôn, geujak mé u dayah Kuta Krueng. Dudoe geupeuhijrah lôn keudeh u dayah Mudi. Óh lheueh nyan geupeuturi ureueng bak lôn, nyoe keunoe trok Babussalam. Lôn riwang-riwang woe antara Babussalam deungon Mudi. 2015, maka neupeuizin untuk woe keunoe u gampông. Peujuangan. Dub lôn beujuang, lôn rasakan dunia ini memang pahit, brat. Peue lom geutanyoe ureueng gasien, peue lom geutanyoe ureueng hana péng. Teutapi adak beurangkaban kaya tanyoe, meunyoe ka trok u dayah, hi tanyoe ureueng gasien. Peue sabab? Kareuna han ék tangieng lé geutanyoe ngon geutanyoe udeb dalam keuadaan susah. Maka beurusahalah, beuteukun aneuk meutuwah, adoe meutuwah bak beulajar. Bèk ka boh-boh watèe, bèk kajak pike lé droe keuh nyang bahwa awak droe keuh mantong manyak, panyang masa untuk kajak beuet. Mai panyang masa geutanyoe, kadang mak ngon yah tanyoe hana panyang umu, soe keuneuk kirém péng keu geutanyoe watèe teungoh tabeuet. Kejarlah. Kejarlah kesempatan nyang geujok lé Allah. Bèk menyerah-menyerah dan bèk na mengeluh. Bèk peugah, "Hai lé kujak beuet ilôn, hai pulan, hai pulen, hai nyoe, hai jih, maté ék." Nyan pih hai. Meunyoe hai jak beuet, leubeh gét maté teuh teungoh lagèe nyoe. Nyang meunyoe maté teungoh tabeuet ka teuntèe. Syahida. Kana kal mujahidin, kamu itu pejuang. Wa iza mata, mata syahida. Maté teungoh tabeuet geubri pahala syahid lé Allah. Insya Allah Taala. Maka harta nyang tanyoe korbankan bak tabeuet mahal. Rayeuk geuboh yuem lé Allah. Nyoe péng nyang tapeuhabéh lé geutanyoe adalah péng nyang tapaké untuk tapeutheun agama Allah. Berbahagialah, wahai aneuk meutuwah, gata nyang ka rhot dalam dayah. Gata na tajamaah limong boh watèe. Nyang pahala jamaah nyan keu ayah gata meurumpok, keu ma gata geubri lé Allah. Berbahagialah orang tuamu yang punya anak berada di pesantren. Kenapa? Karena engkau itu terjaga dengan amanah Allah. Ma tanyoe, ayah tanyoe, geujak mé tanyoe dayah kon geujak beuh, karena mereka terlalu sayang kepada geutanyoe. Karena besar sangat amanah Allah nyang geukeubah lé Allah bak ma ngon bak ayah. "Walyakhsyalladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Itu gambaran nyang na dalam Al-Quran. Karena sayang geuh keu geutanyoe, karena ma tanyoe ngon yah tanyoe yo geuh. Meunyoe han ék geutanggong jaweueb tanyoe deungon Allah, mak tanyoe na geujak beuet majlis taklim, yah tanyoe na geubeuet majlis taklim, nyan keuh jeuet bék kameulasan aneuk meutuwah, keu kah hana kajak beuet. Lheueh uroe raya, pajan geuteuntukan watée, jangan pernah jadikan dirimu pengkhianat. Bék mita-mita alasan, leubeh göt meutawoe bék. Peue lom lé geutanyoe nyang meugah-meugah tinggai inoe i Bireuen. Nyoe ka ipeugah corona ka iteubiet lom. Ureuëng nyang hana kutupat meusom nyan. Nyoe ka iwe-we lom ipeugah. Kiban hi corona nyan ho meunoe kutoe sidroe. Di tapeuriksa nyoe corona teumandum. Hai teudeungon-deungon, teudeungon-deungon. Leubeh parah bak corona. Bék kawoe. Meunyo ka geupeugét pengumuman pri bunoe ka lheueh geupeugét. Jaroe tinoe deh. Sabab nyang peureulée teuh bék beuet ka. Kan nyan masalah kan. Masalah bak su lonceng. Teungoh beungoh hana meutuléh lonceng nyan. Teuma jamaah ke biasa ini deh. Teubiet-teubiet ju keudeh. Ha, dang, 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 teutôp-teutôp meuto ju. Dang, dang, jalan. Kai dang meuto. Awak keuneuk jak, kan kuda nyang roh jak. Ipeugah lé tupé, kamoe meujak u Bireuen, oke. Seulamat, Bang. Ha, semoga mudah rezeki geubri lé Allah. Doa bak kamoe. Ha. Berarti tanyoe meunoe na persahabatan. Dang na meujalan, na teutôp meuto, lewat meuto keudeh teutôp lom. Gaida. Hon jak. Aneuk jak tahu, Bang. Mampu sin teutôp meuto, kong kuda nyang droen hon jak. Ha. Padum droe ureuëng na i dalam. Hai na tinam padum droe, na sewa nam padum droe. Gét bang, semoga selamat dalam perjalanan. Allah menyertaimu dalam kebaikan. Ha. Doa dia keu ureuëng. Gron. Ha. Ha? Peue nyang dakwa nyang keupeue? Ha, cok bola-bola, jak keudeh u pasi, tarilek-rilek keudroe teuh. Peugah bak mak, ilôn mak hana lôn woe. Hai nyan nyoe uroe raya, kawoe gampông siat, peubuet. Ma na teuingat keu lôn, teuingat ku that-that. Man pakon hana kawoe, karena brat teuingat nyang keujeuet han kujeuet woe. Pakon huköman-huköman ku ngon droe dan teuhai ku abeuet lé. Kon lé uroe raya teuka balé lom, hana peue mak, meunyo ka kuwoe gampông nyoe hana kuseumayang jamaah lé ndre. Neumeunoe mantong keu lôn. Meunoe jih. Ikah mangat, ka teupat lakée idin, ya ayah bak soe lakée idin? Ayah keuneuk woe gampông soe keuneuk jak? Bak soe lakée idin? Hana pat lakée idin. Teungoh tabeuet lagée nyoe sang-sang mangat i gampông. Itanyoe peureulée bak pré beuet sagai, hai ka geupeupré beuet nyoe. Hana payah woe lé. Meunyoe nyan nyang tapreh ka bérée. Seumbahyang wajéb, jamaah nyan peureulée. Hana, hana tawoe, hana peue-peue. Cuman padum uroe sagai. Limong uroe raya ka geuyue balek lom. Man tawoe jeuem 10 uroe. Hai, gét gampông nyoe ngon gampông kah. Gampông kah meujalah na maseupal. Na gampông meulistrik gohlom gét trok. Mantong cangkok-cangkok bak gob. Duek inoe dayah, tamulang-mulang mantong. Ha, nyan insya Allah tanyoe leubeh seulamat. Oh, ka patéh keudroe keuh. Han ka patéh pih keudroe keuh. Seberat manakah perjuanganmu, sebesar itulah kemuliaan nyang geutanyoe dapatkan teungoh óh watée ka rayeuk geutanyoe. Leubeh gét maté dalam dayah ataupun maté teungoh tabeuet daripada geutanyoe tawoe gampông, taplueng dari dayah nyang hana soe jamin keuseulamatan geutanyoe. Meunyoe na sayang keu mak, na sayang keu yah, ka kawoe siat, ini perpisahan bukan untuk pulang, tetapi persahabatan. Perpisahan nyoe untuk taduek beserta sahabat beutatap mata deungon gurée, bék kawoe ilée meunyo keuneuk woe, keucuali lakée idin bak gurée mandum. Dan bék kawoe ilée meunyo gohlom kabeuet Yasin sigoe trok bak kubu Abu. Na kadeungoe? Meunyo teukeudi soe nyang keuneuk woe, meunyo awak hana woe, jeuet kabeuet, jeuet kabeuet teupeu-teupeu singoh. Nyang neuk woe, hana woe. Teukeudi meunyo ka lakée idin, idin bak gurée, lôn hana kubi idin. Lôn bak lôn hana idin. Beuet Yasin sigoe trok keu Abu, keu Umi, keu Bunda. Lhée goe trok deh. Goe trok teupeu. Kiban tabi saboh pingan bu lhée geupajoh. Kriet that nyoe. Meuthon-thon ka taéh dalam poh nyoe. Meuthon-thon ka taéh dalam tamanoe ngon ié mon geuh nyan. Cuman itu saja. Ék brat. Han, hana brat. Nyan meunyo keuneuk woe. Pajan kabeuet malam nyoe jeuet, kabeuet singoh beungoh jeuet. Mi hana kawoe, hana masalah. Ha, hana masalah ka hana woe, nyang doa nyan payah tameudoa sabe-sabe. Seumoga nyang tapeugah nyoe jeuet keupada peungalaman lôn, ha, jeuet keupada leubeh, ha, yakin lôn bak lôn duek dalam dayah, bak lôn beuet, lôn seumeubeuet, nyang bék aneuk meutuwah mita-mita alasan hana péng sehingga hana teuabeuet. Sakét itu bukan penghalang untuk mencari ilmu agama. Gasien bukan penghalang untuk mencari ilmu agama. Alim bukan itu syaratnya. Syarat alim beuyakin bak tameuulang, beuyakin bak taék beuet, beuseumatéh ngon peuraturan. Jak beuet wajéb, jeuet sampoe jeuet. Jeuet sampoe pajan? Pajan nyang geupeujeuet lé Allah, meunyoe gohlom jeuet, bék ilée tawoe. Untuk malém, payah ék beuet peugét syarat. Payah beuyakin, bék na masalah deungon aturan dayah. Karena tieb-tieb lembaga na aturan. Aturan nyang ka geupeugét, nyan untuk keumaslahatan bagi geutanyoe. Dan meunyoe geuneuk peumalém lé Allah, bak yakin, hana meucéh tajak beuet jiôh-jiôh that, tameurantoe keunoe, tameurantoe keudeh. Nyoe ureuëng nyoe mandum ureuëng toe-toe. Teungku Yasan, nyang pat rumoh. Teungku Karnen, u barat nyan lom rumoh. Teungku Mulyadi, nyang pat rumoh. Bagian dang inoe, tunyok jaroe, bu, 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 bu. Sabab hanjeuet woe. Hanjeuet teubiet dari Barojéh ka di Babussalam nyoe hanjeuet teubiet. Hanjeuet woe jak pajoh bu rumoh. Inoe dayah pajoh bu. Nyoe lé ureuëng nyoe nyang toe-toe. Hana geuwoe. Uroe nyoe ka na seumeubeuet, kareuna seumatéh, kareuna geupatéh peue nyang geupeugah lé gurée. Dan insya Allah, ata nyan akan beurlaku bak geutanyoe meunyoe geutanyoe seumatéh. Hanya 'oh noe, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Seumoga beurfaedah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi.